Kayon korinch tuaw. En wan parankan arpung o arpukokan. Kaitek ngay aramas salatak men. Kaitek wan paran men ngay. Iso yang utial sisa sa chay kaun. O kumail kaiteken wan eitatak on kauno. Eri. Ma aramas chikan socha panuyakin ye wan paran. Akumailutan panuyakin ye wan paran melel men. Pabin amail moran solang ren achay kauno. Kateteta tuwani kowa tatak en wan paran. Yech tuwan mekin sabanki iraikan mekin kasawiye nani tatak. Yatuwe. Soche ay pung en chungalasang ni pain ay tatak. Soche ay pung en ale ay pot amen li solang. O moiteng en kinyayang yasali nan ay sailakan. Tuweche wan paran chaykan or yan kaunokan. O me pichar pilkin wiya. Ta. Ngayache o Barnabas me pankin tatang ke bechakan pasa en kak me morki. I sompe me yang karis eo e apkun pain pain I. Te I son machan wine me socha kin kang wan e machin wine. Te I silepen sip me socha kin kang plentiti en nasip kan. Eri, kaitek I chakarasaras pukach me kak tatangki. Pokosanatin Moses sobil kosaya sangoche. Poyech me kachichiki. Kater prepene owen kowel. Niyakin chiyak kon kan. Arimet socha weweki en coach e kuproki kowalo. Ap e kuprokin kichail. Kichail me kachin kuproki. O ye kichail me masan wech uwang. Eri, mekin sapasap o mekin talong wan sap. Ira en tatak o kaparaparki. Me ira yang tayaku wan sapo. Erimech kich. Se kamarake remail kisinwaran chuken ngen. Eri, kumail pan chouki, masa pan talungasang remail, kamawan santa ong talwara chakan. Ma emoyang mechikan en kataki arpung remail. Atame kich soki, me achpung inen laut sangarail. Ap kich sa sochaman kin tatang pung wach. Sakin kanangaman me apal karas, pasater kin karamparang amatuan Jesus Christ. Kumail esa mautuan iraikan, makin so pisang kitatakan nan chen pastarawiyo. Arkin mga sang chen pastarawiyo. O tuan iraikan, makin wiya mayrang tuan pay sarawikan. Arkin yang puisan ki men mayrangkan. Ipil tuan makauno kachin kasanetier. Po iraikan, mapankin do kisalirangamaw, raenkin memor kitatakan rangamaw. Angay sa ikin siya pakayaw itatangki eo pung pukach. Ipil soja en chingwang kumail po en kosakosayang ya ay pung. Ipan moniki mela sang amen en kawasang ya etayech. Soja ay pung en suwaiki ay king kaparang kurangamaw. Po e utan kosantiyang ye iyan wiya tatakwach. O met swatyang ye may soja panlo kisali rangamaw. Ma ikin wiya tatakwach sang ni pain insanay. Eri, ikakalapoy-poy ki. Apweke puka eo me coach kachkiyong ye ipan kapayata. Eri, atame pan kachingpe. Yech, niyaikin kaparang kurangamaw isocha kinalapoy ne. O socha kosakosayang ye ay pungkan nitatak en rangamaw. Ngay aramas talatak men kaitek latu men. Abuyakin yelar en aramas korasar latu. Poyan kalwayang wan chochon aramas makakren Christ. Iwiyakin ye men susamen nintoken ikin tatakren men susakan po en kamaur raila. O bin ngay na naisoche mi pan kosoneten Moses. Abuyakin yela tuweche aramas en pan kosonetomen. Po yan kamaurla irailkan me mimi pan kosoneto. Pil tuweche ren men likikan me soche mimi pan kosoneto. Iwiyakin yela aramas mesoche mi pan kosonet en men suskan, po en kamaurala iraikan mesoche mi pan kosoneto. Met soche weweki me isoche kin kabayata kosonet en coach, po iutan yang mi pan kosonet en Christ. Ren me luwachakan ni poson, iwiyakin yelar aramas luwachamen tuweche Israel, po en kamaurayla. Eri, iwiyalar song koros ren aramas koros.
po iyan kamarala kay Israel lintuan kaktai. Mapukach koros ikin wiwi apo rangamao. Po yan yang po isan kamao pekan. Kumaila sama tuan upenen son wairan changkan. Son wairan changkan koros kin yang chang. Ap mechemen rerail makin alakisakis. Eri, ipil tuan kumail chang itipek, po kumailan yang alakisakis. Son matong koros kin alakayan mau nanar matong kan. Para en kin aleti elen kapach eo, ap akin matang sora lang. Akachail kin ngit aleti mar eo, mepan pachapach. Imei socha kin chang po yanki. O imei ikin pay rasang som takar men, me socha kin taktagar mal nan wewe. Ikin kalako palwarayach, o ireti pain ngay. Po iperki iter laktakla murun katarang kiyanger meche ikan rongamawo.